tere jälle. Seekord vaatame haridust. No keegi ei saa öelda, et ta on liiga haritud. Kõik tahaksid olla üha enam haritud. Kõik hoolitsevad jõudumööda selle eest, et lapsed saaksid haritud inimesteks ja isegi tahaks ennast aeg-ajalt ja kui võimalik, siis iga päev pisut täiendada, kuulata, lugeda, mõtelda, avastada. Ja esimese teesina ma ütlengi, et haritud inimeseks kujunemise ja ka haritud ühiskonnaks kujunemise teel on palju võimalusi. Õppimine on üks ja kaugeltki mitte kõige tähtsam. Kõige tähtsamaks on vahetu kaemus. Me kõik käime ju avatud silmadega, avatud kõrvadega, vaatame, näeme, juhul kui oskame vaadata, kuulame ja kuuleme, kui oskame kuulata, kui oskame ka vaikust kuulata ja intonatsiooni kuulata, kuulata ka seda, mida ei olegi räägitud, aga mis on aimatav ja nii edasi, nii edasi. Tähendab, haritud inimeseks kujunemise teel on üsna palju mitmesuguseid võimalusi, aga ka tõkkeid. Mõni inimene kujuneb haritud inimeseks hoolimata üsna kitsastest oludest. Teine käib ka igal pool koolis ja saab hindeid ja paha ja lõpuks selgub, et haritud inimene ei ole üldse. Rumal, hoolimata, ükskõikne, süsteemitu, mõtelda ei oska, aru ei saa. Teab väga palju, oskab ühte-teist ka, aga aru ei saa mitte midagi. Ette näha ei oska, ära ei tunne. Aga diplom tunnistus on taskus, tal on ka mingi, ma ei tea, gümnaasium, bakalaureus, magister, doktor. Igasugused tunnistused, koolis käidud aastate arv ja haridus ei korreleeru. Mõni on vägagi haritud inimene, hoolimata sellest, et koolitee oli üsna lühike, aga ta on suure lugemusega, ta on väga tähelepanelik ja väga silmapaistva kogemusega ja iga kogemuse ta mõtestab ja käsitleb kogemust õppetunnina endale, võib-olla ka teistele. Haridust ei saa keegi kellelegi anda, haridust ei saa võtta. Inimene kujuneb haritud inimeseks, olenevalt sellest, milline on nende see keskkond, kus ta kasvab ja millised on need tegurid, mis on haritud inimeseks kujunemisel olulised. Esimesena nimetan oma vanemad, vanavanemad, inimesed, vanemad, täiskasvanud inimesed enda ümber. Seejärel tuleb juba õpetajad ja teised olulised isikud. Kõik, kes on küllalt arukad, küllalt tähelepanelikud, ausad, õiglased ja heatahtlikud, võivad olla õpetajad. Juhul, kui ta tahab ja suudab ette näha oma toime mõtet ja tähendust ning teeb seda heasüdamlikult, hoolivalt. Niisiis, hariduses ei saa keegi käia, haridust ei saa keegi kelleltki ära võtta. Hariduses ei saa töötada. Ma nimetan neid ütlemisi praegu seetõttu, et siin-seal ajalehtedes, ajakirjades, aga ka raadios, televisioonis ja kostab neid ju alatasa, et keegi töötab seal alushariduses ja töötab kõrghariduses ja mis jutt see on see? Töötab lasteaias või töötab ülikoolis. Nüüd selleks, et midagi näha,
tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Me oleme seda käsitlenud ja kordan siin selle, kuidas siis näha haridust, mis see on. Haridus on kultuuri funktsioon, tähendab objektiivne kaassõltuvus kultuuris elamisest ja olemisest. Väljaspool kultuuri või niisugune lagastatud kultuurikeskkonnas niimoodi selliseks kujuneda ei saa, mida teised inimesed peaksid haritud inimeseks. Selles mõttes haritus on hinnang. Nende hinnang, kes orienteeruvad kultuuriseostes ja ka loodusseostes, ühiskonnaseostes, kommunikatiivsetes seostes ja kes saavad aru, mis ühiskonnas toimub, mis kultuuris toimub, millest need sõltuvad ja siis jagab välja, et haridus on üks subjekti karakteristik, selline karakteristik, mis tekitab inimestele võime üksteisest aru saada. Teatakse nende sõnade tähendust, mida kasutatakse erinevates arutlustes. Mõnes eluvaldkonnas on rahuldava täpsuse saavutamiseks senini ikkagi kasutusel veel ladina keel, ka meditsiinis näiteks ja juuras ja bioloogias ja tuleb ära õppida kõigi objektide ja nende omaduste, nende seoste nimetused ka ladina keeles, selleks, et oleks tagatud küllaldane täpsus. Mõnikord on selleks, et kas aru saada, vaja kas või naljapiluks öelda kas või setu murdes või ühesõnaga mingis teises keeles ja siis hakkab äkki, läheb kohale. Niisiis, hariduse üheks teguriks on vastastikku üksteisest arusaamine, oma mõtete sõnastamine nii, et teised saaksid aru. Oma selline käitumine, mis on kooskõlas ootuste ja lootustega. Haritud inimene käitub kooskõlas ühiskonnas ja kultuuris fikseerunud arusaamadega sellest, mis on mõistlik. Ja nii ongi korraldatud, et vanem põlvkond aitab noorematel põlvkondadel kujuneda küllalt iseseisvaks, küllalt hoolivaks, küllalt tähelepanelikuks, küllalt töökaks, ausaks, õiglaseks. Ja niisiis, üks asi on õpe ja igast õppeained, teine asi on kasvatus. Kasvatus on primaarne ja kolmandaks on nüüd kogemus. Inimene elab, kogeb seda kõike, elab läbi seda kõike, mida käsitletakse nii õppes kui kasvatuses. Ja iga eluhetk võib olla mingis mõttes õpetlik ja ühtlasi kasvatuslik. Kui me mõtestame seda, mis toimub, kui me saame aru, kus on põhjused, kus on võimalused, kus on piirangud ja saame aru sellest, mis on hea ja halb, õige ja vale, kohane ja kohatu, et nende eristamise ja seostamise võime on üks oluline asi, mis peaks haridussüsteemis kujunema. Peaks kujunema võime näha iseennast kui indiviidi, kui isiksust, kui subjekti, kui rollide kogumit, kui ühiskonnaliiget, kultuuri esindajat. Niisiis võime näha ennast, aga samas võime näha teisi inimesi. See on haritud inimese üks tunnus. Võime tunda loodust ja ennast looduse osana, looduse keskkonna kujundajana, aga ühtlasi ka sellena, kes elab keskkonnas ja tänu keskkonnale, hoides keskkonda. Haritud inimene orienteerub hoidma mitte ainult ennast ja lähedasi,
vaid ka kodu ja kodumaad, kui vaja, kas või relv käes, hoidma iseseisvust ja vabadust, au ja väärikust. Ja esimene küsimus haritud inimesel ongi see, mida ja kuidas hoida, kaitsta, tugevdada, kindlustada. Ja kõike seda, mis on ära tunda, on vaja kõigepealt, mis on hea ja õige, vajalik. Ja siis seda hoida. Aga ühtlasi siis peab jagama välja ka seda, mis on kehvasti. Aga selle äratundmiseks, mis on halvasti, on vaja olla küllalt haritud. Peab kujutama ette, missugune on mõistlik tase, milline on kultuuris fikseerunud arusaam meie rahval, aga ühtlasi ka, kuidas on teistel rahvastel, kuidas elatakse, ollakse, millest sõltub normaalne funktsioneerimine, millest sõltub muutumine, millest sõltub areng. Miks küsimustele vastamine on hariduse üks oluline eeldus ja ühtlasi tulemus. Väga tähtis on esitada küsimusi, millele vastamiseks tuleb mõtelda. Mitte kuskilt jälle, keegi teine on mõelnud ja siis on meil selge. Õppides ei saa targemaks. Õppides saab heal juhul teadmisi. Teadmised on väga vajalikud, aga need on teadmised. Aga vaja on teadmisi, oskusi teadmist kasutada ja aru saada, miks on nii. Siis on haridus. Teadmiste, oskuste ja arusaamise ühtsus on. Ja nüüd ka huvi on selles hariduses väga tähtis asi, aga huvil on mõte juhul, kui on tahe teha lõpuni, teha korralikult, teha süsteemselt ja ühtlasi usk, et see on vajalik ja see suudame, saavutame ja sellel tegevusel on niisugune oluline mõte ja tähendus, mitte ainult siin, vaid ka mujal, mitte ainult praegu, vaid ka hiljem ja üldiselt. Ühesõnaga, mõtestamise võime on hariduse komponent. Muidugi haridus võib käsitleda eesmärgina, seisundina, mis tuleb saavutada mingiks ajaks, aga ühtlasi sellise võimena, mis ei ole iialgi lõplikult rahuldav, vaid inimene on teel üha täiuslikuma seisundi saavutamiseks. Ja hariduses see on üks valdkond, kus kohale jõudmine võimalik ei ole. Iga tulemus on ainult eeldus edasiminekuks ja süvenemiseks ja täiustumiseks. Normaalsel juhul on tänapäeval inimesed ju elukestvas õppes. Võib küll öelda õppes, just nagu see õppimine siis olekski, või õpe olekski ainult õppimine. Ei ole. Õppes peab olema küllalt palju ruumi loominguks, igasuguseks otsinguteks, uuringuteks, ka mänguks ja kõikvõimalikeks teisteks tegevusteks. Õpe on süsteem, mille üheks komponendiks on ka õppimine ja õppimine eeldab seda, et on õpetamine ja selgeks saab midagi sageli ikkagi inimene alles siis ja ainult siis, kui ta õpetab seda sama teistele. Teised saavad selgeks siis, kui nemad hakkavad omakorda õpetama edasi. Niisiis õppides, kui saab teadmise, siis see on muidugi suurepärane. Aga ka teadmise puhul peaksime vaatama kvaliteeti. Peaksime vaatama mitte ainult teadmise olemasolu, vaid ka teadmiste korrastatust. Selliste riiulite või kärgede loomine peas ei ole sugugi lihtsam asi kui hulga suurendamine. Niisiis korrastatud teadmise. Teadmised peavad olema küllalt süsteemsed. Muidu on nagu heinad. Kasu pole kuigi palju. Ühtlasi komplekssed. Me peaksime teadma, kuidas see teadmine on saadud, millistest aspektidest peaks vaatama, et näha ja
et igakülgselt vaatame, sel juhul teame alles. Ei aja arvamuste ja unistuste ja mingi uskumustega segamini. Teadmine peaks olema küllalt avar, et tabada erinevat kontekste, sest tähendused kujunevad kontekstides. Ja me peame teadma, kuidas mingit teadmist paigutada erinevatesse kontekstidesse, sel juhul saame aru, muidu ei saa. Tähendused ei teki muidu. No, eristatakse veel poltteadmist ja plaatteadmist. Või žargoonist kuidagi niimoodi, et millegi kohta peaks teadma kõik ja kõige kohta peaks teadma midagi. Aga see on teadmine kõik praegu ainult. Ja muidugi teadmiste püsivus peab kordama aeg-ajalt, et ära ei ununeks, aga siis ühtlasi uuendatavus. Kogu aeg lisad. Kui hankida uusi teadmisi, siis pead kordama, et need ei ununeks alt ära. Ja teadmised peavad olema kindlad, mitte et kuidagimoodi. Tänu teadmistele me saame kahelda, aga kahtluste ületamine on ühtlasi kindluse saavutamine. Ja niimoodi on teadmise kvaliteet, ükskõik mis valdkonnas. Ja muidugi on teadmised, kordan nüüd, väärt siis, kui on ka oskus teadmist kasutada, nii edasi uute teadmiste hankimiseks, kui ka praktikas tegutsemiseks ja õppes ja mujal uuringutes. Ühtlasi nüüd eriliselt rõhutan, et kogemust. Teadmisi ja oskusi ikkagi räägitakse siin ja seal, aga seda, et teadmised kinnistuvad läbi kogemuse, seda räägitakse vähem ja paljud ei pane seda nii väga tähtsaks, ei pea seda väga tähtsaks. Ma väga rõhutan, et see on tähtis. Lastele ja ka endale ja täiskasvanud igas eas on tarvis võimaldada praktikat, kogemust, mille kaudu inimene veendub, et nii see asi on ja näeb oma kohta, oma spetsiifikat, oma eripära selles protsessis, millest ta nüüd tänu teadmistele ja oskustele osaleb. Niisiis, haridus on arengu üks eeldus, aga haridus, tõtt-öelda, on valmiduse komponent. Edaspidi me hakkame käsitlema valmidust. Haridus on oluline, aga haridus muutub väärtuseks, kui on inimene ühtlasi ka informeeritud ja kogenud. Tänan tähelepanu eest.